Halo dunsanak, assalamualaikum. Mumpung hari libur, ambo ajak dunsanak untuak makan di rumah makan Pauah Piaman. Rumah makan Pauah Piaman ko marupakan salah satu rumah makan favorit ambo jo kaluarga. Nah, iko menu andalannyo dunsanak, gulai ikan, pangek masin kapalo ikan, ayam goreng balado, dan sambal ladonyo ko sabana santiang ko dunsanak. Iko ko wajib dunsanak ambiak kalau makan. Kalau ikan goreng ko wajib ambo makan satiok ambo pai ka Pauah Piaman ko. Dan iko adalah dagiang gulai. Dan wak mulai sajo sanak makannyo sanak, wak masuakan sado-sadonyo ka dalam piriang, nasi, gulai ikan, ikan goreng, wak masuakan pulo ladonyo tu sanak, jan lupo. Kemudian wak ambiak sayuanyo, wak tambahan sambal ladonyo, buncih abuihnyo. Ambo jamin dunsanak batambuah-tambuah makan di siko dunsanak. Kalau untuk minumannyo, paling favorit bagi ambo adalah kelapa jeruknyo dunsanak. Iko ko luar biasa segar. Dan kalau dunsanak ka siko, jan lupo pasan menu-menu yang ambo sabuikan tadi.